Hingke nanya bagi basong dol rok nanya begini yango watimang wapani bagui bodike lama rok walk tangma khe abono dakti amo lama no thik khai mankha hingke janai tamoni hingke tanglai khaina nango bazar rogo jekunu jaga rogo tanglai khaina hingke lama no asol kaham khe nango aboni bagui no papat samung khlaisaka hingke belai khe janai lama wngkha bo manukung ni simi madop thamani lama kwcharo tikolog kichilai andar no klai o bo hingke yang mandai to madop bai thamani omo road klai tai tei tangmano tei abono dakti lama rok thik khai khe bo janai omo haite dabi simi nadia bwsa kiring kaisa nukha gari se ayang.